meie teine päev ja oleme lõpuks ennast korralikult välja puhanud ja otsustasime, et lähme vaatame, äkki leiame mõne loomaia või mingi seikluspargi või midagi läks. Ja juhul kui ei leia, siis lähme ookeani äärde ja varsti näeme juba. Tai, tšau! Ja maksin 60 euri ja ootame taksat, aga taksat ei tule. Ja ma ei tea, ma arvan, et päris vinge saab olema. Nii et kohal ei ole, siis vlogime veid selle. Tai! Jõu, jälle! Saime lõpuks takso ja 9 euriga. Muidu hotellist väljad kallimad, aga normaalne taksojuht oli ja jõudsime kohale. Kanuus või paadis ja ma ei tea, siit tuleb mingi sõit vist kohe. Ja ma ei tea, kõik inimesed läbi märjad, mul on siin mikker ja kõik taga, nii et ma ei tea, ma loodan, et väga hullud teeb riitsi. Siin ei või vist filmida, nii et ta või. Ma loodan, et... Vaatad sa oma näpu luus, aga ei murra. Siis oleme kaks kipkette. Ilus. Okei, seekord ma filmin siis meid. Oled valmis või? Ei, ma ei ole valmis! Lähe minna! Praegu on siis selline seis, et põhimõtteliselt mul ei lubatud seal filmida ja ma võtsin kõik oma selfie stickid ja mikrofonid ja kõik asjad küljest ära. Ja nüüd mul ongi see väike GoPro end ja siin Ameerika raudade peal nagu nii ei lubata ka filmida, nii et ma lükkan seda asku filmi nagu nii, ta väina. Ameerika raudade mul ei lubatud filmida ja ma loodan, et mu käest ära ei lenda. Nagu for real, ma ei saa siin keerata. Ma isegi ei saa ettepoole filmida, sest mingi käed on nii lukud ja ma ei saa kinni hoida ja üks käis on ka kipsinud ja ma loodan, et te midagi siit näete, ma ei tea mida, aga mu reaktsiooni, Ilona on seal kohas, ehk joppab kuulata teda killumist või midagi, aga jah, oh my god, kohe see oli mega. Ei meeldinud. Ameerika raute oli üli kõva. Ilona ei põhimõtteliselt terve väheks silmi kinni ja ta oli mingi üli šokis. Ja see oli nagu täiesti äge kogema. Ma ei tea, andan mida käed ja teist. Läheksid kunagi veel sinna. Super oli. Ja nüüd me lähme, ma ei tea, Google 5D kinna või midagi. Ja siis vaatame, mis siin edasi toimub. Käisime kuradi 5D kinos ära ja ei soovita. See oli üks valusamaid kogemusi ajal. Lendad nagu ma ei tea, mis asi seal. Ei olnud hea. Ei soovita. Reaalselt nagu. Ei olnud hea. Ta või. Ja me läheme järgmise asja juures.
võtsime natuke süüa ja nagu pudikäpp, nagu ma olen oma kipsiga, jõudsin lauda esimene asi kohe jook ümber. Ja võtsin siis mingi hot dogi, mingi krõbeda, mingi sibulaga. Ilana võtsis seal mingi friikada, juustu kananagitsed ja mingi chicken wingsid või midagi, mis on. Ja sööme ära ja siis vaatame edasi. Jõudsime nüüd kuhugile mingi, ma ei tea, suht taaline asja, mida algas oli. Sõitsime seal mingi vee peal. Mõne raute ja mingi vesiraute. Ei tohi jälle järjekordselt vett saada. Mul üks käsi kaamera filmis hoidmiseks. Ja teisega siis põhimõtteliselt ma saan kinni hoida. Aga loodan, et ma olen väärt seda. Vaatama, ta võib. See saab läbi mere. Just saab see kõige. No, ma loodan, et ei lenda. Ma proovin teda kõik. Minna kinni. Arvatavasti tahab kohe alla sõita. Ma see kord filmin siis ennast mitte seda alla sõita. Äkki tuleb mõni hea reaktsioon peale. Kui välja nukud, ma kuidas seda kinni ajal, siis minema ei lähe. Kuule, see ei ole kinni. Sel mitu päeva valuvalda, ma lendasin praegu täiega õhku ja siis tagasi jalule ja ma põrutsin selle ära. Ma arvan, et too on 10 kohta mulle, vaadaks sinna. Päris järsk kallu tulek. Mine! Mõnus värskendus siia päeval. Jaa, see kahju, et minuga sama ei saa öelda. Okei, näeme siis järgmises kohas. Juhu, praegu lähme siis sellise adribuudi peale. Lähme sõitma siis. Ma loodan, kui kaugel minema ei lenda. Yeah, we just got to say this.
Ma ei usu elu. Siin ei tohtis filmida, aga ma filmin ikkagi. Ma näevalt tahtnud seda teha. Aga. Ma arvan, et see on päris kõva. Aga mitte nii hea kui seal üleva. Oli. Seda vist ei kannatagi rohkem filmi. Ostsime just mingid jääjookid. 10 euri kaks tükki ja pole nii head jääjooki iialgi saanud. Siis ma aitsin, nii mega. Elon aitsin. Võtsin Meloni oma ja see on tõesti super hea. Võtsin Coca ja see on ka enam vähem, aga see Meloni on ikka nii super. Käisimegi siin lõbustus pargis ära ja tänaseks, ma ei tea, lähme hotelli nüüd taksoga ja siis ma arvan, ma ei tea, võtame ujumise asjad, ma arvan, et see on ookean äärde ja nii ongi, et see koht on ikka nii super ilus, kui vähegi olla võib. Või mis sina arvad, Ilantse? On ilus, jah? Ma arvan sama. No nii, siis kui me tagasi jõudsime hotelli, siis põhimõtteliselt käisime, ei me käinud kuskil. Me olime nii väsinud, läksime magama. Ja magasime mingi, ma tea, 2-3 tundi vist. Ja nüüd just tärkesime ja lähme ookeani äärde. Ja nii ongi. Ma ei hakka mikrofoni ja selfie stick ja midagi külge panema. Ma mõtlesin üldse, et teetan kaamera koju, aga ma igaks juhuks võtsin kaasa ja siis põhimõtteliselt nii ongi. Et võibolla natuke filmin seal, võibolla mitte, aga helikvaliteet pole kindlasti nii hea. Aga no tavai. Metsik tuul on. Meie esimene ujumine ookeanis. No nii, aeg on õhtusöögiks ja tellisime lihtsalt mingi suupiste vaagne ja sõime juba või jõime jäätse bakteerid juba ära mega head, et mingi imelik siirupi ja tavaliselt toidu vaagne. Aga arvatavasti üle hea ja tavai, varsti näeme. Kõik on nii ilus lihtsalt ja oleme nii rahul, see on lihtsalt teine päev alles. Meil on 5 või 6 päeva veel jäänud ja ma ei tea, see on nagu tõesti super. Kõva, elu on hea. Siis kui raha on, siis on elu hea. Kui raha ei ole, siis on elu all. Aga sellepärast peamegi kõik tööl käima ju. Vabandust. Selleks peame tööl käima, et midagi sellist nautida. Tuli Kalle või? Homme lähme loomaaeda. Seal pidi kogu päevaks olema mingit seiklemist, et lähme vaatame siis loomi. Homme hommiku näeme.